Ena enn dimoun inn tous mo sez. Kisannla inn tous mo sez? Personn pa'nn tous ou sez, sef. Lanasion an sekirite, sef. Nasion? Ki nasion? Ou pe koz mwa la? Mwa? Li? Non, mo pa nasion, mwa. Tre bien. Bon, pou zot, si zame minis pase la, dir li pas kot mwa tanto, mo pe fer korn mouton. Avek zasar. Ki zasar? Zasar mang. Ki mang? Mang lakorn. Ki lakorn? Lakorn koko. Kan zot fer, zot fer mwa extra anvi baye bann la. Ase! Nou ena enn problem. Alor, mo aret twa toutswit. Si to pe koz travay, mo pa disponib emotionally, physically, me sirtou personally, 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 personally. Non, zot, sa dokiman la bizin enn tanpon ofisial. Avan ki nou koumans sa ket iltim al rod tanpon la, mo ena de trwa kestion. Kifer nou pe rod enn tanpon e kisannla ena so ragnagna? Pa mwa antouka, hein, pa mwa. Pa mwa. Mo pena ragnagna, mwa. Non, me pa sa kalite tanpon la ki nou pe rode. Sa kalite tanpon la ki nou pe rode. Me mwa, mo ti panse li ti la yer, mo krwar. E mo top transparan, to mete toutou la. Wi. Mari top. Yer nepli existe. Krwar napa ase. Mo bizin konfirmasion. Rode zot tou. Atann, mo rod dan gro cupboard. Li pa ladan. Kontign rode zot, mo lor telefonn, mo ena enn apel inportan la. Wi, misie. Non, nou pou okip li bien kouma bizin. Wi, wi, ou dosie an bonn me. Wi, wi, wi. Alo? Me pa kouma lor telefonn biro, mo okipe, mo pena letan la. Ah, me letan li sibzektif sa, depandan dimoun. Deodoran osi sibzektif, hein? Non, be kifer ou pe get mwa ankor, pe dir sa? To kone parski kan to kit biro, to loder, li fer overtime, to konpran, li res an plas. Apre to loder, li fer mo kaka deni vinn lerim, to konpran? E apre to dir mwa to enn intern, selman fer 7 an to travay la. Wi, 7 an. Me se pa mwa ki pi, madam. Wi, me mo met Pierre Dalin. Me aval li lot kou, kapav li pou marse. E mo lazam briyan. Wi. Non, me pa get mwa kouma mwa, mo nouvo, mwa, konpare avek Rita ki laba, 41 an li ena, li. Non, pa sa ki Rita, lot la la ki Rita. Get so lagel enn kout. Dormi. Eureka! Eh, Eureka, li bwar la? Eh non, zame personn pa bwar dan biro isi. Li pinisab par immediate dismissal, sa. Eh, wi, wi, sa se pa bon. Personn pa bwar lalkol isi. Zame. Non, non. Non, zame nou pa bwar. Mo'nn gagn stamp la, eh. Oh! Ouh, stamp la malin, ena bann tas bizar lor la. Apre, andan li sek. Antouka, pa mwa ki sek, hein. Ya! Ya! Sa zot ti pe rode. Stamp. Maintenance ti pe gagn problem ladernie fwa. Mo panse semenn dernie, nou pa ti pe resi kal laport twalet. Lerla, nou'nn servi sa stamp la pou kal laport. Ou finn finn servi tanpon ofisial pou kal laport twalet? Optimization of resources apel sa. Se toutafe normal. E apre sa, si minis pase, kapav mo'nn rat li. Nek dir li vinn kot mwa tanto. Mo'nn fer enn panakon. Limem li pou soke. Non, vremem. Trap to tanpon. Eski enn tanpon ofisial, li res ofisial apre ki li'nn finn touse par malpropte? Mo pa malprop mwa, mo begne mwa. Prosedir kler lor la. Ha! Li kler ki pena prosedir lor la. Atann, atann osi. Zot, mo pe fer enn petision la, pou nou gagn non selman dan lakantinn badia, me osi chana pouri. Ki zot dir, ki zot dir? Wi, sa ve dir. Ah non, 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 sa lane la, mo'nn desid pou koup nou delwil, mwa. Mo pe frir tou dan ghi aster. Dan ki? Ghi. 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 Ghi la, kisannla sa? Mo bizin kont li lor kont chana pouri? Wi, sa ve dir pou ena ghi. Mo pa kone kisannla, ghi. Met de chana pouri anplis pou li. Mo ti kapav kras ladan, me sa se pa enn solision. Nou kapav met enn tigit delo dan so sek. Ou kapav okip sa, misie Macarena? Mo okip sa. Lav propriete ofisial. Ou fou, misie Macarena? Ay! Antouka, pa tous mwa, hein? Anfin, kwake. Mo panse nou bizin fer enn tes ar li avan. Tes groses ouswa tes diabet? Ou kone telman mo sweet ek sexy, mo diabet inn mont lor 14. Sof tou respe ki mo ena pou ou, hein, me mo panse ou dize finn sek. Sexy. Tanpon pa kler. Dokiman invalid. Alor, ki nou pou dir nou bann sitwayin? Me la, sa, mo pa tro, ah! Nou dir zot system failure. Ayla, kouma labitid fer, labitid fer. Excellent travail, l'équipe. Top. Mari top. Ankor enn fwa, nou pe rezoud enn problem. Si nou al bwar enn dite, nou al bwar dite. Tea time. Tea time. Tea time.